السلام عليكم. الحلقة ديال اليوم ان شاء الله غادي نشوفو واحد الدرس في l'économie générale اللي هو le chômage. اولا غادي نبداو بواحد la définition. غادي نعرفو اولا un chômeur. Un chômeur est une personne âgée de 19 ans de plus, sans travail et elle est disponible pour le travail et qui cherche un emploi. يعني هو واحد الراجل او امرأة personne âgée كبيرة على 19 عام وبلا travail ولكن كتقلب باش تخدم. Au niveau d'une économie nationale, le chômage apparaît lorsque l'offre d'emploi des entreprises inférieure à la demande des personnes. يعني منين الشركات العرض ديال الشغل اللي كيديروه كيكونوا قلال على الناس اللي باغيين يخدموا. دابا هاد الخطوط هادي غادي توضح لنا شويه la population. كاين la population totale اللي كتقسم الى population active و population inactive. يعني population active اللي كيخدموا، population inactive الناس اللي مثلا الناس اللي صغار والناس اللي كبار ف l'âge ما يقدروش يخدموا. هاد la population active هي كتقسم لجوج، كاين population active اللي خدامه en emploi، كاين population active اللي en chômage. حنايا غادي يكون الدرس تاعنا على هاد la population active اللي en chômage. دابا غادي نشوفو les mesures de chômage au Maroc. اولا غادي نشوفو كي نديرو نحسبو le taux de chômage. Le taux de chômage القاعده ديالو هي la population active en chômage sur la population active totale fois 100. هاد les données كيكونوا تقريبا دايما عندنا. مثلا عطانا واحد résultat ديال 10%. دابا غادي نشوفو كي نديرو la lecture ديال هاد les données هادو اللي كيخرجوا لنا comme résultat، لحقاش مهمين بزاف كيقدروا يكونوا في les examens. مثلا خرج لنا résultat 10%، 10% de la population active au Maroc en 2017 est en chômage. هذه هي la lecture الصحيحة. أو لا le taux d'activité إلا طلبوا منا نحسبوه égale la population active sur la population totale fois 100. حتى هو مثلا إلا خرج لنا résultat ديال 30%، نقولو 30% de la population totale au Maroc en 2017 est en activité. Voilà، يعني كي تشوفوا في la lecture دائما خصنا نذكروا la date واش au Maroc ولا فشي دولة أخرى. ودابا غادي نشوفوا les formes de chômage. D'abord كاين le chômage conjoncturel. C'est un chômage lié à une baisse de l'activité économique à court terme. هاد ال chômage هذا كنوجدوه كاين في المغرب لانه كيكون في الدول اللي عاد في طور النمو، لحقاش كتكون مثلا شي مراحل، مثلا par exemple المغرب في l'hiver ولا يعني sauf l'été كتكون تقريبا دايما كيكون واحد ال chômage، لحقاش ما كيكونش الخدمه بزاف. حتى كيجي l'été كيكون le tourisme عاد كتبدا شويه الخدمه. Le deuxième chômage, c'est le chômage structurel dû à l'inadaptation entre formation et marché du travail. حتى هذا موجود في المغرب لان شي مرات كتكون الناس عندهم des formations، عندهم des diplômes، ولكن ماشي مؤهلين باش يخدموا في داك les postes اللي كاينين. يقدر هو يكون مثلا formation في les banques، كاين un travail ديال ouvrier في les bâtiments ولا يعني ما كانش يقدرش يخدم. كاين دابا un chômage saisonnier lié à certaines activités qui fluctuent selon les périodes de l'année. هادو غادي نوجدو مثلا بحال الشركات اللي كيخدموا مثلا بحال l'agriculture، كتخدم غير في واحد la période غير فين كتكون وكتريد مثلا l'été. ومثلا كنشوفو دوك الشركات ديال l'emballage، مثلا une fois غادي يكون les tomates ولا اي فاكهه ولا اي خضره كتكون la période ديالها كاينه la production، une fois ما كتبقاش la période ديالها كيريدو الخدامه. يعني دابا كيكون هنا واحد le chômage saisonnier. كاين le chômage volontaire, c'est quand la situation du chômage est selon le propre choix du chômeur. هنايا مثلا le chômeur هو ما باغيش يخدم، يعني هو مثلا يقدر يلقى خدمه بصح ما باغيش يخدم ديك الخدمه هذه. Le chômage technologique اللي باين la machine remplace l'homme. دابا غادي نشوفو les caractéristiques du chômage au Maroc. D'abord, le chômage touche plus les femmes plus que les hommes. هذه كاينه في المغرب وباينه. و il touche plus les diplômés ou les jeunes ayant de 15 ans à 24 ans. Ou le milieu urbain plus que le milieu rural. هذه حتى هي باينه، كيقيس دوك المناطق اللي في les campagnes وداكشي. و la prédominance de sous-emploi. وكاين l'existence du chômage structurel plus d'un an. لحقاش في المغرب كما شفنا le chômage structurel كاين بزاف كما شرحت، هو كاين les diplômés mais. ماشي داك le diplôme ديالهم ما يقدروش يخدموا به. يعني هادشي اللي كاين في هاد l'existence du chômage structurel. الحلقة ديال اليوم كملت، نتمنى تكونوا استفدتوا. الحلقة الجاية ان شاء الله غادي تكون على l'inflation، واللي بغى شي سؤال او اي مشكلة عنده يخليها لنا في les commentaires، وشكرا.